Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu kendi kullandığım Sony Xperia Z telefonumla ilgili olacak. Bunun sorunu arkadaşlar, geçen gün şarjdayken masadan düşürdüm. Böyle asılı kaldı havada. Bizim buradaki şarj soketini bozdu. Bugün Çankaya'ya gitmiştim. Şöyle şarj soketi getirdim bir adet. Şöyle minicik bir şey. Şimdi bu şarj soketini nasıl değiştireceğiz? İlk defa değiştireceğim böyle bir telefonun şarj soketini. Telefon kendime ait olduğu için böyle bir risk almaya karar verdim ve sizin de görmenizi istiyorum. Şimdi şöyle kameramızı yakına getirelim. Videoya başlayalım. Bu telefon nasıl sökülüyor? Gerçekten böyle normal klasik telefon gibi kapaklı da değil. Böyle gizli bir kapağı var. Öncelikle telefonumuzu kapatmamız gerekiyor. Telefon açıkken kesinlikle tamir yapmak doğru olmayacaktır. Telefonumuz kapansın. Sökmeye başlayalım. Telefonumuz kapandı. Sıcak hava ünitemizi 200 dereceye ayarladım. Fazla sıcak vermek doğru değil burada. Saç kurutma makinesiyle de bu işi yapabilirsiniz. Fazla ısıtmadan telefonun çerçevesine, şuradaki kameraya falan zarar vermeden şu kenarlarını ısıtıyoruz sadece. Bu ısıtma işlemini takriben 2 dakika falan yaptığımız zaman yeterli olacaktır. Isındıktan sonra vantuzumuzu telefonumuzun üzerine yapıştırıyoruz ve hafif bir şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Fazla acele etmiyoruz burada. Kendiliğinden çıkacaktır zaten. Yumuşattık çünkü biz bunu. Şöyle spatula ile de hafif yardımcı olalım vantuzumuza. Aynen bu şekilde. Anakart üzerindeki bütün şu dışarıdan gelen soketleri çıkarıyoruz. Şuradan wireless sanırım. Evet, wireless kablosu var. Onu çıkaralım. Bizde telefon tutmak için stand da yok. Bizim şu emektarla yapacağız bunu. Öyle gözüküyor. Ve anakartımız böyle çıplak bir şekilde elimizde olması gerekiyor. Burada herhangi bir flex kablolu ürün bırakmayalım. Çünkü ısıl işlem vereceğiz buraya. Yakabiliriz. Şimdi bunu nasıl çıkaracağız buradan? Öncelikle ona kafa yormamız gerekiyor. Bizim şarj soketinin neden çalışmadığını anladım. İçerisi kırılmış arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi gördüm. Böyle içerisindeki parçayı dün düşürürken kırmışız demek ki. Şuradaki ince parçaları kapatalım. Ne olur ne olmaz. Düşürebiliriz ısıtma işlemi yaparken. Hemen arkasındakilere de dolanalım. Buradan ısıtırken bu parçayı düşürdüğümüz zaman telefon iptal. Şöyle bir kağıt bantla şu kısmı tutturalım. Zarar görmesin. Parça sökmede en önemli yöntemlerden birisi arkadaşlar buradaki lehimleri çürütmek olacaktır. Öncelikle şöyle havyamızla güzel bir şekilde lehimleyelim. Lehimlediğimiz zaman aşağıdaki lehim çürüyecektir. Şöyle flaks atalım biraz. Isı verdiğimiz üflemeli havyamızla şöyle cımbızla tutarak bu kısmı hafif yukarıya doğru çekelim ve aynı anda ısıtalım arkadaşlar. Bu yöntemi ben tabletlerde kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar.
Telefonda da inşallah başarılı oluruz. Evet. Aynen. Çıkardık arkadaşlar. Takmadan önce özellikle şurada 1, 2, 3, 4 adet delik var. Bu deliklerin içlerine lehim kalmaması lazım. Bu kısımları iyice boşaltmak gerekiyor. Aksi takdirde bizim soketimizin burada 4 adet bacağı var. Bu deliklere girmesi gerekiyor. Bunları temizlemediğimiz zaman oturma tam sağlanmayacaktır ve yaptığımız iş bozuk çıkacaktır. Kesinlikle bu kısımları, bu 4 deliği temizlememiz gerekiyor. Telefoncuların kullandığı şu ince lehimden kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz ince işlerde kalın lehim kullandığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Öncelikle şu sağdan soldan lehim atalım. Burada lehimi fazla abartmıyoruz. Taşırmaya gerek yok. Son olarak şöyle büyüteç altında da bir bakıyoruz yaptığımız işe. Arka kısmında kontrol ettikten sonra gönül rahatlığıyla telefonumuzu toparlayabiliriz. Yani şu anda yaptığımız iş olduğu gibi. Şimdi kapağımızı kapatmadan bir deneyelim. İnşallah çalışır arkadaşlar. O kadar emek verdik. Boşa gitmez. Şöyle soketimizi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve telefonumuza takalım. Aynen şarj soketimiz devreye girmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuz da açıldı. Çok şükür emeklerimiz boşa gitmedi. Çünkü bu tarz hassas işler aynen şarjlı oluyor şu anda. Bu tarz işlerde bazen başarısız da olabiliyor işlem. Orada hafif bir lehimle bir sıkıntı olduğu zaman ve orada minicik parçalar var. Oradan herhangi birisi düştüğü zaman telefon bir daha açılmayabiliyor. Bizim telefonumuz açıldı, şükürler olsun. Böylelikle bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir daha deneyelim telefonumuzu. Şarj ediyor mu etmiyor mu? Aynen. Böyle bilgisayarımıza da bağlandı. Gördüğünüz gibi. Sony Xperia ZC6603 diye burada çıktı arkadaşlar. Yani bu tamir başarılı olmuştur. Bu tamiri teknik bilgisi olmayan arkadaşların yapması doğru değil. Telefonunuz bir daha açılmayabilir. Çünkü şarj soketinin etrafında gördüğünüz gibi minicik mikro dirençler, kondansatörler, şunlar bunlar var. Onların birisini kopardığınız zaman telefonunuz bir daha açılmayabilir. Yani teknik bilginiz yoksa bu işlere kalkışmayınız lütfen. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videoları paylaşmak güzeldir. Serüvenine ortak olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.